Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala afsahil lisan wa khairil anam, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumid dawam. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghilazun syidad. Ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, pada kesempatan yang singkat nyoe, sambil geutanyoe niat iktikaf dalam masjid nyoe, maka ulôn tuan ulang kembali nasihat-nasihat kadang-kadang ka pernah disampaikan oleh gurée-gurée geutanyoe sebelumnya. Mudah-mudahan peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan nibak uroe nyang sangat mulia nyoe menjadi saboh pelajaran tambahan, khususnya keu pribadi ulôn tuan yang menyampaikannya, dan selanjutnya kepada seluruh para hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Pada kesempatan yang singkat nyoe, ulôn tuan ulang kembali saboh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboh ayat Allah dalam surat At-Tahrim ayat 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, "Qu anfusakum," jagalah dirimu. Maksud dirimu nyang keuh geutanyoe sebagai pimpinan rumoh tangga, sebagai ayah-ayah nyang na lam rumoh, "wa ahlikum," dan yue jaga lom ahli-ahli geutanyoe. Maksud ahlikum di sinoe yang pertama sekali adalah istri dan anak kita. Dari peue yue jaga oleh Allah? Nara, daripada apui neuraka Jahannam. Ketahuilah dan yakinkanlah, neuraka Jahannam nyan sangat panas. Luar biasa, seu-uem hana soe keuneuk theun seu-uem neuraka Jahannam nyan. Lam donya mantong nyang mata uroe hana meutateupat pih, tanyoe hai tatheun dahsyatnya panas di dunia ini, apalagi dahsyatnya panas nanti di hari akhirat. Cukup seu-uem neuraka Jahannam nyan, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah. "Waquduhan nas wal hijarah." Bahan bakar jih adalah manusia dan batu. Hu apui neuraka Jahannam nyan gara-gara geutiek batée oleh Allah Subhanahu wa Taala lam neuraka nyan dan geutiek manusia, sehingga jiteubiet hu luar biasa. Maka geutieklah geutanyoe keunan ureuëng-ureuëng nyang han tem jaga droe dan han tem jaga peurumoh droe dan aneuëk droe seumasa udeb lam donya nyoe. Na'udzubillahi min dzalik. Alheuh nyan lam neuraka Jahannam nyan, 'alaiha malaikatun ghilazun syidad. Lam neuraka Jahannam nyan na malaikat nyang keuras dan kasa. Hana kasih sayang bak malaikat nyan. Tugaih gobnyan geulaksanakan, geujalankan peurintah Allah, kiban nyang neuyue lé Allah, nyan keuh nyan tugaih. Alheuh nyan malaikat, "La ya'sunallaha ma amarahum." Hantom peureunah neupeubuet maksiet peue nyang ka neuyue lé Allah. "Wa yaf'aluna ma yu'marun." Dan ubena peurintah Allah neulaksanakan oleh para malaikat. Malaikat salah sidroe makhluk Allah nyang paleng seumatéh, nyang paleng patuh keupada Allah. Na malaikat nyang neuciptakan oleh Allah tugaih sujud mantong, sujud. Na malaikat nyang neujok tugaih oleh Allah rukuk, rukuk. Na tugaih malaikat nyang neujok untuk membawa wahyu, geupeutreun wahyu keu para nabi. Jadi, wahyu mantong nyang geupeutreun, hana geupeutreun peue-peue laén nyang hana geuyue lé Allah. Meunan cit malaikat Mikail tugaih geubri lé Allah peutreun ujeuen. Ujeuen geupeutreun nyan, hana geupeutreun gunong. Meunan cit Israfil, malaikat Israfil nyan geujok tugaih oleh Allah untuk yub trompet, sangkakala. Nyan mulai phon neuciptakan malaikat Israfil oleh Allah Subhanahu wa Taala dan neuciptakan trompet, neupeurintah oleh Allah, "Wahai Israfil, cok trompet nyan peuduek bak babah." Geucok peuduek ju. Geupeuduek. Hana pinah-pinah nyan. Hana pinah-pinah. Meunyoe gohlom geukheun lé Allah Taala yub, hana yub-yub. Maka sampoe uroe nyoe mantong trompet nyan bak babah malaikat Israfil. Meunan geukheun oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Wahai Israfil, yub!" Barô geuyub. Nyan ban patuh malaikat. Kon lagée geutanyoe, geutanyoe yue jak u tunong lé Allah Taala, u barôh tatanyoe. Yue jak u meuseujid, bak kaphé tajak duek uroe malam inan. Péh tem. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wajar malaikat, karena malaikat tidak mempunyai nafsu. Hana tantangan. Mampu gobnyan beribadah kepada Allah, mampu melaksanakan perintah Allah, pakon hana tantangan, hana nafsu. Tanyoe peunoh tantangan dan rintangan. Nafsu adalah lawan nyang paleng rayeuk nyang na lam tuboh tanyoe. Hana sigen nyang tugaih jih tiep uroe igoda geutanyoe. Hana si nyang na model cit memang droe geuh jih, nyan hana igoda lé, memang ka ngon. Nyan nyang teukeudi geutanyoe mampu talaksanakan peurintah Allah, nyan ngon malaikat hebat geutanyoe. Ngon malaikat. Teutapi meunyoe hana mampu talaksanakan peurintah Allah nyang geuyue oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe meu'ah, ulôn tuan lakée meu'ah, Allah Taala neupeugah lam Al-Quran, ngon binatang parah geutanyoe. Nyan, neukalon, binatang wajar jih. Jak u timu, jak u tunong, tayue peubuet nyoe, peubuet jih, habéh bageue-bageue gob ipok. Wajar pakon, hana akai, hana ngon seumiké. Tanyoe na akai. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lam neuraka Jahannam nyan na para malaikat nyang cukup kreueh dan geumeu'en gata. Geucok geutanyoe geuseumpom ho-ho nyang galak, hana ék tatheun. Maka oleh karena nyan, seumasa geutanyoe mantong udeb lam donya nyoe, mantong neupeusinggah umu oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari sama-sama, qu anfusakum, jagalah dirimu. Bék sibuk watée uroe nyoe gadoh jaga keusalahan-keusalahan ureuëng laén. Sibuk watée uroe nyoe gadoh tahitong-hitong di na ka salah gob. Sibuk watée uroe di geutanyoe takalon di na ka aéb gob, nyan kon tugaih geutanyoe. Nyan geutanyoe ka tatamah buet. Geupeubuet geutanyoe, "Qu anfusakum," jaga droe. Kiban cara tajaga droe? Tajaga droe na kheueh ngon ileumèe peungeutahuan agama, ngon ileumèe. Neukheun oleh Saidina Ali, sahabat Nabi, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe nyan dijaga geutanyoe. Deungon na ileumèe mampu geutanyoe terpelihara daripada perbuatan maksiat, perbuatan mungkar dan lain sebagainya. "Wal malu tahrusuhu," dan harta nyan geutanyoe nyang jaga. Na moto peutamong lam gudang. Na méuh pasoe lam lamari dan lain sebagainya. Ngon ileumèe. Meurunoe ileumèe tauhid nyang pertama. Ileumèe fiqah dan ileumèe tasawuf. Bèk sibuk geutanyoe ngon ileumèe laén, adapun ileumèe fardhu ain gohlom glah. Ileumèe tauhid, ileumèe turi Allah, supaya Allah ngon taturi. Soe Allah? Ngon taturi Nabi, kiban adab ngon Allah, kiban adab ngon Nabi, kiban adab ngon ureueng chik, kiban adab ngon gurèe, kiban adab sesama masyarakat, sabe-sabe Islam. Nyoe geupeurunoe mandum. Payah meurunoe. Ileumèe tauhid. Alèh nyan meunan cit ileumèe fiqah, ileumèe cara beribadah, mulai phon cara rhah iek. Nyang ladôm watèe geurhah iek, meugeuleueng geuh watèe ka lheueh geurhah iek. Geutoh iek cara dong, geucok iek, geuplè ju bak ujong pistol. Geuplè. Lheueh geuplè ka lheueh geuh. Nyan geupasoe ju lam cintra, geujak seumayang teuk, bukon sah. Bak ujong payah beugléh. Alèh nyan nyang parah lom, i luweue walaupun tasilak, meunyoe dikeue geutanyoe hana peunghalang, nyan watèe tatoh iek ipe, percikan nyan cukup halôh. Nyang hana patéh, neupakè kaca peubeusar. Neucok kaca peubeusar, ci neulhôh, neupeuduek lé até, neu ipe iek, bubena iek nyan. Keunong bak i luweue, keunong bak ija krông. Hék taseumayang cala-cala watèe, seumayang keudroe, buet maksiet lagèe biasa. Pakon? Hana mampu cegah perbuatan keji dan mungkar. Padahal Allah neujamin, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Pakon seumayang geutanyoe han cegah perbuatan keji dan mungkar? Bisa jadi gara-gara kadang-kadang seumayang hana beutôi ataupun bak tui seumayang hana beutôi. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Nyan ileumèe fiqah payah meurunoe. Alèh nyan ileumèe tasawuf. Lagèe lôn peugah meunoe, ileumèe adab ngon Allah, adab ngon Nabi, adab sesama masyarakat, wajéb meurunoe. Nyan watèe ka glah lhèe boh ileumèe nyan, nyoe peue ileumèe dan meurunoe, dipersilahkan dengan hormat. Meunyoe ka glah lhèe boh ileumèe nyan, taneuk meurunoe tanyoe ileumèe biologi, dipersilakan. Taneuk meurunoe tanyoe ileumèe fisika, dipersilakan dengan hormat, tidak ada larangan. Lôn keuneuk meurunoe ileumèe kungfu, ileumèe karate, dipersilakan. Bahasa Inggris, "My name is, is my name, I love you, no smoking," dipersilakan. Hana keutam. Hana keutam. Tapi meunyoe gohlom glah lhèe boh ileumèe nyoe, nyoe hareuem tameurunoe ileumèe laén. Nyan meunan huköm dasar. Maka hati-hati dan waspada. Jaga aneuk geutanyoe bèk salah jok ileumèe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Nyan lhèe boh ileumèe nyan wajéb meurunoe, tidak bisa dipungkiri. Óh lheueh takuasai lhèe boh ileumèe nyan, keuwajéban ateueh geutanyoe neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ahlikum," dan jagalah keluargamu, yaitu istrimu dan anakmu, bèk sampai rhot lam nuraka Jahannam. Kiban cara tajaga? Lagèe tajaga droe teuh. Tabi ileumèe peungeutahuan agama keupada peurumoh dan keupada aneuk. Maka keuwajéban peurunoe peurumoh, keuwajéban peurunoe aneuk kon bak teungku. Nyoe bèk salah-salah surah. Ya. Keuwajéban peurunoe peurumoh ngon peurunoe aneuk kon bak ustaz. Kon. Bak pimpinan rumoh tangga, yaitu bak ayah. Maka di ayah, sigohlom geuhnyan jeuet keu pimpinan rumoh tangga, payah geumita beukal ilèe. Payah geumita beukal. Meunyoe masa Nabi jameun, hana ureueng jak jok beuet bak dayah nyoe, bak dayah jih, hana meudayah jameun. Peubuet keudroe meuteumé. Nan teuingat nenek moyang geutanyoe ureueng Aceh. Hana jiôh nyan. Masa Soekarno nyoe tapeugah. Masa Soekarno, masa Soeharto, rata rumoh ureueng beuet. Ata rumoh ureuëng Aceh, lheueh seumayang Maghrib. Tajak rumoh jih Aleh Ba Ta Tha, tajak rumoh jih ureuëng beuet Yazid, tajak rumoh jih ureuëng beuet Surah Waqiah, geupeurunoe beuet i rumoh. Watée ka tamat juz Amma, barô geujak intat bak teungku jameun. Geutanyoe jinoe, ubé noe brôk ulée, barô 4 thon umu, ka tajak jok bak teungku. Peue jeuet bagaih that tajok, ngon bagaih glah, ngon mudah geutanyoe taduek idéh bak kafé, wéng cing. Nyang keunyan buet. Nyan ata lôn peugah realita dan fakta, kon fitnah. Maka tugaih geutanyoe, peurunoe aneuëk dan peurunoe peurumoh. Nyan keuwajéban ateueh geutanyoe. Meunyoe surah teukeudi tanyoe hana mampu tapeurunoe peurumoh dan tapeurunoe aneuëk, nyan keuwajéban ateueh pimpinan rumoh tangga, yaitu peupah. Nyan kan, upah. Walaupun teungku di Aceh uroe nyoe hana geuteupeue upah, raseuki nyoe. Raseuki geutanyoe nyang udeb di Aceh nyoe hana payah tapeuupah. Geumeutem-tem di teungku geubuka balée peungajian TPA dayah, geuseumeubeuet deungon sukarela. Geutem. Tapi ci uroe nyoe bak sikula, bék tapeugah sibuleuen hana ijok gaji. Siuroe mantong hana ijok gaji, hai jadi tamong nyang mengajar. Maka, neukalon di nanggroe-nanggroe luwa lagée Malaysia. Malaysia ipeuupah teungku untuk peurunoe peurumoh awaknyan dan aneuëk awaknyan, karena awaknyan sibuk ngon bisnis ataupun hana mampu peurunoe. Maka huköm dasar keuwajéban peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuëk adalah bak pimpinan rumoh tangga. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Uroe nyoe pakon roh tapeugah masalah nyan. Uroe nyoe keujadian di lapangan, rata-rata ureuëng hana geupeureumeun lé keu aneuëk, hana patéh cit neukalon. Hana lé wa ahlikum. Sidroe dua droe nyang na geutem cok aneuëk geujak jok bak dayah, jak sikula, jak beuet. Nyang laén wé-wé di gampông, ci neujak survei. Nyan teuk lheueh Jumat jeuet neukalon teuk. Rata kafé, eunteuk malam jeuet neukalon. Rata kafé aneuëk miet. Reutak-reutak SMP, jiwéng cit minan, mazhab. Peue aneuëk, aneuëk ureuëng Aceh, pat tinggai di nanggroe Seuramoe Meukah. Luar biasa. Nyoe reuloh nyoe rayeuk, nyoe leubeh dahsyat game PUBG nyan ngon sabé. Sabab meunyo aneuëk SMP ka hana mungken piep sabé. Reuloh generasi. 10 thon, 20 thon akan datang, akan lahé generasi-generasi teler. Hai meunyo nyan buet. Pungo game, man 30 thon akan datang kiban hi Aceh. Neubayangkan. 60% mantong uroe nyoe aneuëk miet hana tapeulara, hana tem jaga, hana tem jok bak beuet, tabiarkan bak kafé-kafé iwéng game, iwéng ciep. Nyoe akan lahé generasi-generasi ciep singoh. Jeuet keu gubunur, gubunur ciep singoh. Jeuet keu bupati, bupati ciep. Jeuet keu camat, camat ciep. Mukim ciep. Trok bak keupala dusun ciep. Hai lahé dari bijéh-bijéh ciep. Mumang teler. Maka neupeurintah oleh Allah, "Wa ahlikum," jagalah dirimu, "wa ahlikum," dan keluargamu daripada neraka jahanam. Bék tabiarkan, bék sibuk di geutanyoe uroe nyoe tauroh bisnis droe. Sibuk ngon bisnis. Sibuk geutanyoe ngon ibadah droe, adapun peurumoh ngon aneuëk hana tapeureumeun. Hanjeuet. Droe taibadat, peurumoh taanjurkan beu item ibadat. Ladôm ureuëng sibuk droe geujak limong boh watée u meuseujid seumayang beurjamaah, bagus. Na nilai plus bak Allah Taala. Peurumoh geuh nyan jiduek ikeue rumoh, ipeugah ulée, nyoe kiban keujadian. Peurumoh geuh nyan hana ituri Allah, hana ituri Nabi, hana ituri toh nyang beutôi, toh nyang salah. Nyoe beurmasalah singoh. Geupareksa lé malaikat singoh. Geutanyong, "Droe na seumayang lam donya?" "Na." "Droe na puasa?" "Na." "Na neupeubuet surôh?" "Na." "Na neupeujiôh teugah?" "Na cit." Geukheun lé malaikat, "Meunyoe meunan silakan tamong syeuruga." Tamong syeuruga, teungoh taduek-duek lam syeuruga, geupareksa peurumoh geutanyoe lé malaikat. Di mahkamah Allah singoh. Geutanyoe, "Nyoe, droe keuh na seumayang?" "Hana." "Na keutoe aurat?" "Hana cit." "Na kamoe pat?" "Na." "Man na itam lakoe?" "Hana." "Seumayang hana yue?" "Hana cit." "Man beuet na ipeurunoe?" "Hana cit." "Toh lakoe droe nyang keu nyaman tamong syeuruga tanyoe?" Geupeugah pengumuman malaikat, "Pengumuman keupada Teungku Pulan bin Teungku Pulen harab teubiet lam syeuruga, na ureuëng preh bak pintoe neuraka." Geutanyong, "Nyoe peurumoh droe, nyoe, man pakon hana geuyue seumayang?" "Na lôn yue malaikat." Pakon hana geutanyong, na cit. Geutanyong bagah-bagah di malaikat bak peurumoh nyan. Nyan na lagèe yub cit geupeugah hana. Boh pané droe malaikat geuyue-yue mantong. Meugeutampa geudiam sigoe. Nyan geuda. Rupanya huköm droe peurumoh geutanyoe hai tem teuh aurat, aleuh tapeugah seucara gét-gét, seucara leumah leumbut, teutap meulanggar, nyan tatampa jih hana dosa. Tajak tampa? Hana jeuet. Nyoe cukôp jai uroe nyoe di akhé jameun suami-suami takut istri. Meutelepon di peurumoh mantong kan, HP meubalek keu peuduek. Roh peuduek punggong keudeh u ateueh, ateueh keudeh u yup, meubalek. Lé hana adeuh, hana adeuh teuk su, trok rumoh meukeunong deuh-deuh lom. Bahkan uroe nyoe keujadian di lapangan kon peurumoh, beu teumiang teuboh, ureueng agam. Uroe nyoe hana payah seuri ateueh peurumoh, tapi peurumoh payah seuri ateueh ureueng agam, hana geubeudôh teumiang teuboh. Poh 7 mantong meugroh-groh lam DKI. Nyan meunan keujadian singoh di hadapan Allah, leubeh kureueng hadirin nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban tanggong jaweueb geutanyoe. Maka oleh karena nyan, mari sama-sama geutanyoe beusibuk tajaga droe teuh dan tajaga keuluwarga geutanyoe, bèk sampai rhot lam maksiet, gara-gara rhot lam maksiet, rhot lam nuraka Jahannam. Ingat ulôn tuan saboh riwayat di akhé pembicara ulôn tuan. Masa Rasulullah na sidroe hamba Allah nyang beunama Abu Dujanah. Abu Dujanah ban limong boh watèe geujak seumayang beurjamaah u meuseujid. Nyang na trép di meuseujid lheueh luhô, lheueh asa, lheueh meugreb, lheueh isya. Adapun lheueh seumayang suboh, begitu seuleusai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, Abu Dujanah langsung neubeurangkat neuwoe. Sehingga uroe nyang keudua neutegur oleh Rasulullah, "Wahai Abu Dujanah, pakon di droeneuh meunan seuleusai saleuem langsong neuwoe, hana lé wirid di meuseujid, hana zikir sapeue lé, hana lé iktikaf di meuseujid, pakon meunan?" Geujaweueb lé Abu Dujanah, "Meunoe ya Rasulullah. Lôn woe laju supaya aneuk lôn bèk jiteumeung piléh boh kurma Yahudi. Karena di sampéng rumoh lôn na rumoh Yahudi, lam lampôh Yahudi na sibak bak kurma, boh kurma nyan watèe rhot seubahagian lam lampôh lôn, takot ipiléh lé aneuk lôn. Jiteumeung pajoh boh kurma Yahudi." Nyan neukalon Abu Dujanah. Inan jeuet tacok saboh intisari, rela droe geuh hana teuga geuibadat di meuseujid demi seulamat aneuk bèk jiteumeung pajoh nyang hareuem. Itanyoe, ibeudôh Jawa iwoe u Medan, atawa ibeudôh ureueng Aceh iwoe u Jakarta, cok doh-doh sawét, jak juthok sawét. Juthok sawét göt, gob, pot coklat gob. Bukon jih raseuki tapuwoe keu peurumoh keu aneuk teuh, raseuki-raseuki nyang meuwiet takue gob. Raseuki-raseuki nyang meugidong aki ceumeukam gob. Nyan. Maka uroe nyoe cukup membahayakan. Abu Dujanah hana neuibadat suboh di meuseujid, langsong neuwoe. Karena neupeugah haba ngon Rasulullah, ka keuh teulat teuh. Ban trok keudeh, ban geukalon aneuk ka ibeudôh, ka jak piléh boh kurma Yahudi. Geuplueng Abu Dujanah, geurungkhom aneuk, sehingga aneuk kurma nyang ka jilôb lam babah nyang gohlom rhot lam pruet, geuculok jaroe lé Abu Dujanah lam rukong aneuk, geucungké peusuet u luwa, geujak bayeue. Nyang jimat saboh reugam bunoe rawi peunoh, jak pulang kepada Yahudi bunoe. Sampai singkat cerita, dudoe bak masa sahabat, masa Rasulullah geulakée tuka, geulakée bloe lé Rasulullah, han ibi lé Yahudi nyan, keudeh lheueh wafeuet Rasulullah bak masa para sahabat baru item. Jadi, sebagai kesimpulan dari riwayat nyan, nyan dub tingkat Abu Dujanah jaga keluarga. Jangankan ipajoh nyang rayeuk-rayeuk, meusineuk aneuk kurma Yahudi bèk leupah lam pruet aneuk. Luar biasa, masya Allah. Mudah-mudahan lewat riwayat nyoe beujeuet keuh saboh pelajaran nyang paleng beuharga bagi geutanyoe. Mari sama-sama geutanyoe tajaga aneuk, hana mampu tajaga keudroe teuh, tajak jok bak pendidikan agama, tatitip bak dayah supaya seulamat generasi geutanyoe, supaya geutanyoe ngon meurumpok ridha Allah, ngon meurumpok keuseunangan, baik di dunia dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin.